Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta ekstendé e siguiente ora di programa unda nos ta bai trata temanan sigur di índole, si nos por yam'ele, di interes pa nos isla. Temanan aki nos ta keda ripití nan. Nos ta trese tambe vários persona, ekspertonan, analistanan aki na Aruba. Al fin al kabo, anos ta keda akinan. Ora kos bai malo, tur hende ku no ta djakinan lo lanta bai fekinan i finalmente anos tin ku keda akinan. I p'esei ta e hendenan aki nos ta trese i purba kompartí i haña edukashon tambe kon nan ta wak e problematica y con ta nan pensamento cual lo por ta e miho manera pa atende cu esaki. Awe sigur nos ke atende tres tema hopi interesante. Turismo. Nos turismo aña pasa a kibra record pa historia di Aruba, sigur un aña unda cu tu e cifranan a yega ariba nivelnan impresionante. Mi ta komprondé Kòrsou tambe bishita di merikano ku no tabata e kaso na gran numbernan banda abou praktikamente un lugá unda ku bo ta bai pasa wikènt trankil na kas di kunuku esei a kaba. Na Kòrsou nos ta komprondé esei a kaba e ta praktikamente turistanan ta wòrdu konstruí pa cater e merkado. E nos ta trata e tema ei, nos ta bai trata muy importante nos salud, AZV. Tambe ta hopi importante kambionan grandi, moveshonnan grandi, enkuestanan na hospital, puntrando personal médiko ariba nan pensamentu di traha privá. Nos no sa unda ta bai, pero ku un motibu nan tine. I sigur, sin laga afó e situashon hopi delikado ku ta Bubali Plas, i p'esei nos ta trese ekspertonan, pero sigur analistanan, i nos ke haña nan opinion ariba e tema aki. P'esei, awe nos a invitá nos kolaborador di semper, Dòkter Jaime Falconi, neurólogo, analista, i awe nos ta trese tambe Karel Arends, konosido aki na Aruba komo analista, pero tambe un eksperensia amplio den loke ta komersio i konstrukshon. Danki pa aseptá e invitashon. Mi sa Karel kiko bo ke agregá na un entrada asina? Ki bo ta sinti ku Bon, nos mi por kier pone aserka? Mi kier a kuminsá pa gradisí bo pa e oportunidat. Ami ta kere ku nos pais ta den un kambio transendental masha grandi i nos no ta para ketu na dje. E kambio ta trese kuné ku nos ta tin hopi miedu di presensia di Hulanda den nos pais ku bon intenshon òf mal intenshon, pero tempu a mustra, un tempu hopi korto a mustra, por ehèmpel e maneho di finansian, e resultado di jaarcijfersnan, begroting, ke men bo ta mira un dado momento ku nos a dal un adelanto masha grandi, lokual ku nos falta pasobra den e kambio ei tambe ta bini ta e karakter di seriedat ku mester tin na e plataforma legislativo ku ta e Status di nos pais. I den di hopi hende ku no ta komprondé dos ròl, e promé ta kiko ta polítika i e di dos ta ku Staten mas bien t'ei pa e parti legislativo ku ta e parti di lei. Anto e dos kosnan, esun di presensia di Hulanda i esun di Staten, mi tin speransa ku den un tempu korto, pasobra wak e finansianan a bai bon apesar di pandemia, den ménos ku dos aña nos ta e Pais mas envidiá den mundu, nos hotelnan ta 100%, nos servisio ta wòrdu elogiá. Aki hay un kos ta bai malu, pero esei ta parti di e volúmen di trabou. E mi speransa ta ku den un tempu korto tipo di opservashonnan asina aki ta duna un sabor pa nos debatí ku seriedat i ku bon intenshon e futuro di e pais i tambe ku nos hendenan komprondé Ku manera bo a bisa na introdukshon, nos t'ei awe, mañan otro hende t'ei. I esnan ku ta bini na nos pais ta bin bai masha lihé. Bo ta mira nan keda aki riba, anto esei tambe nos tini bai papia riba djele den futuro pa konservá nos pais. ku ya ta bayendo 150 mil hende. Esei mi kier a añadí introdusiendo mi parti analítiko den e Aruba di awe. Danki Karel. Karel, Karel a usa e terminologia nos. Osea, anto esei ta loke ultimo tempo mi ta purba di enfoká riba dje. Ken ta nos? Pasobra ultimo tempo mi wak bo programa bo ta tin señor Acosta, bo ta tin tambe ultimo biaha Ben Marapen ku Angel Bermudez. Anto bo a trese padilanti den e programa ku tur dos ta penshonado i bo ta suponé ku nan ta liber pa ekspresá nan opinion abiertamente. Awor, pakiko mi ta bisa e palabra nos, Karel? Pasobra mi tin e miedo ku nos ta enfoká hopi riba nos generashon, dus den kaso di mi e baby boomers, pero ni muchanan yon ta keda, pasobra mi ta skucha masha poko mes di nan. Anto bo tin e posibilidat ku en bèrdat òf nan no ta interesá òf nan ta pensa bo sa kiko short term, kiko e benefisio ku ami por tin. Anto esei ta e debate ei mi ta sinti falta di dje pasobra si mi tene un charla por ehemplo mayoria hende ku ta bin tene nan edat haltu. Dus unda e yòn a keda? Pasobra e yòn, e generashon ei, bo tin di bai purba di yuda promové un desaroyo, un kambio na Aruba. Pasobra serka nos, ya, nos tin nos pensamentu, pero e kambio por ta nos ta wak, por ta no. Pero pa mi, Rafael, E pregunta primordial ta kiko e generashon yòn ta pensa. Kiko nan ta pensa di turismo, kiko nan ta pensa di Bali Plus, kiko nan ta pensa pasobra mi no ta wak hopi biaha nan ekspreshon. Anto mi ta kere ku si nos no tene kuenta ku nan, anto e ora e desaroyo ku nos tur kier wak lo por tranka masha lihé mes. Sí, korekto. Mi ke hasi un pregunta tòg, Karel, paso e bo bo ta bisa nos ta pará di dilanti temponan trasedental. En bèrdat pandemia a duna un lès pa mundu, anos kinanan a tuma e lès man habrí, pero tambe pandemia a haña nos den un posishon, e pior posishon finansiero den kual nos por ta pará den. Pandemia haña nos ku a agregá ainda mas debe. Awor, e trasendensia ta, bo ta sinti tòg ku e trasendensia ta unda ku e polítikonan ta yegando na e punto ku ta ora pa traha pa Aruba en bes di traha pa partido, pasobra e generashon ku ta bai bini awor, ku ta bai vota awor, no ta skuchando nos. Exacto. Ta un generashon kompletamente apartá, influensiá pa henter un otro stroming di pensamentu, yam'é YouTube, yam'é TikTok, yam'é Instagram. un, kon ta bisa, un attention span hopi kòrtiku. P'esei ta tema pa otro programa, pero tòg kon kon bo ta wak e? Wak. Den e parti transidental ku mi ke men, m'a menshoná dos. M'a menshoná e parti finansiero ku bo ta mira un adelanto dor di insistensia i preshon di Hulanda. M'a papia di e parti legislativo ku ta e parti kaminda polítika ku lei ta topa otro. Bo tin di tene kuenta ku polítika bo por pasa un landsverordening sin e ingredientenan Hurídiko den dje. Bo ponga politik den henter sala bintikuater ora pa dia keda, pero ora ku yega e momento pa aprobá e lei, ta e ingredientenan di eksigensia hurídiko ta bai hunga un ròl, no e polítika hungá henter e anochi òf e dia. Bo ta sinti ku e trasendensia ta Ta inkluí yegando. Hulanda tambe? Sí. Pasobra pa hopi tempu nos ta puntra nos mes, bon, unda Hulanda ta keda Bo den sa. tur e desaroyo aki? Bo sa, no ta tur kos ta sali den publisidat, pero poko poko nos ta hañando mas un bista patras di e kortina. Pasobra tin un kortina, tur kaminda tin un kortina pretu, anto tin hopi kos ta pasa etras, despues nos ta haña sa kiko bin dilanti, pero patras mes bo no sa ke a pasa. Poko poko e kortina ta birando transparente, bo ta wak e trasnan. Kasi tur kaminda tin, kasi tur kaminda tin filtracion di hulandesnan. Nos ta hañando e mesun peso di infiltracion ku Sint Maarten ta haña, Kòrsou a haña i nos ta hañando, nos ta e último ku ta hañ'é. Awor riba bo pregunta di kiko ta bay pasa den mi manera di analis'é òf antisip'é ku e parti ku dòkter Falconi a bisa ku no ta poniendo atenshon na no t'ei. Wak, bèrdat ku e parti. Laga nos yam'el e parti di komunikashon. Social media, pasobra bo ta bisa e mas duidelijk, e komunikashon social media a afektá nos manera di pensa i razoná. El a afekt'é. Pasobra mayoria di kos nos ta dediká einan i nos no ta dediká den e mesun social media ei buska informashon via internet, google kos òf awor e chat gpt ku bo ta haña tur e hopi informashon tambe. Kiko ta e lokual ami ta premirá ku e hubentut, laga nos yama nan e bou 30 añanan, pasobra esei ta mas mihó pa bo koe. Bo bai te 45 pero mihó pa koe e bou 30 nan. Bou 30 nan ku ta keda aki riba, pasobra nos promé problema hopi hende no ta para ketu riba dje, 35 aña largu nos a eksportá 300 mucha tur aña. Nos a eksportá riba 10,000 hende ku un nivel di havo. Anto komo konsekuensia ku nos a invertí, no bisa invertí, pero nos a importá 50,000 hende. Ke men bo laga dies di bo brainsnan bai i bo buska 50,000 bin yuda den forsa laboral. Anto e ora bo ta bisa, ok, pero kon bo ta trese e balans, kon bo ta analis, di kon bo ta analis'é asina? Pasobra ora ku 10,000 hende a bai, no a bin 10,000 bèk. Bo ta wak ful nos Merkado komersial, merkado te hasta intelektual. Nos merkado intelektual ta hopi falta di e desaroyo intelektual, akadémiko ku nos mester tin. Anto esei ta bai kambia den futuro. Den futuro i mi señor dòkter Falconi bisa por ta nos no ta mir'é, pero por ta un hende mas yòn si ta bai top'é. E isla aki mester sera su porta pa eksportashon di hende i mester sera su porta pa importashon di hende. Ta yega un kaminda ku nos ta bisa nos ta para na 150,000 òf ta yega un kaminda ku ta bisa nos ta para na 160,000. Un ehèmpel mi ta duna. Anto e ora nos tin bai bisa, ok, nos tin di para, pero kon nos ta solushon'é? Paki nos ta para? Pasobra uno, e hubentut no ta siñando for di nos, e hubentut ta bai, nos no kier pa e bai mas. Esei ta un. Di dos, e hendenan na e nivel akadémiko ta bai haña nan un dado momento nan tin di atendé ku e grupo ku no ta akadémiko. Esei tambe ta un otro problema den nos pais. E grupo akadémiko ta chikito, e grupo no akadémiko ta grandi. Anto einan bo ta bai haña un un periodo kaminda ku esnan no akadémiko ta realisá por ta yegando 30, pasando di 30 pa 50 òf di 30 pa 60, depende unda nan catch up ku e bèrdat ku tur kos ta bai bira abstrak, tur kos ta bai bira asina e ta. Anto esei ta bai mata influensia polítiko ku a perhudiká nos último 30 pa 50 aña. El a perhudiká nos desaroyo. Awor, ke men Karel, si mi si mi ta komprondé bo bon, di loke bo ta eksponé práktikamente bo ta bo ta enfokando ku nos tin un pèrdida identidat. Nos tin un pèrdida di kapasidat. Di kapasidat. Bo kapasidat akadémiko i bo kapasidat, laga nos yama empíriko. Pasobra bo tin kantidat di hende ku no ta akadémiko, pero nan a desaroyá den transkurso di tempu un sierto nivel, un sierto dósis di komprondé kos, analisá kos, splika kos. I nan ta akadémiko, pero nan por hasié bon. Ke men nan ta e hendenan ku a desaroyá empírikamente. Wèl, nos pueblo ta bai tin esei den un urgensia pa kèch ku e nesesidat i pa kèch ku e parti akadémiko. P'esei e idea pa habri porta di universidat den sentido di bo ke siña nos ta yuda bo siña, bo ke bo ke haña un sierto kapasidat pa dominá sierto materia nos ta yuda bo desnodo den bo mes idioma mes. Usa e intelektualidat di e hende natural, su kapasidat di inteligensia natural, e dos kapasidatnan, anto esei ta bai trese ku nos mester, anto e ta esaki nan ta p'e lidernan kechi koe, nos mester bai hasié pasobra nos no por bai keda bisa tin tantu kamber di hotel ta bin mester hinka 5000 hende aden, mester hinka 4000 hende aden, mester hinka shen hende djafó riba nivel di management, no way! Nos por hasié, pero den e fase ku nos ta hinka shen, pero nan ta yega un aña, dos aña, nos ta tren shen. Ke men esei nos no tabata tin i awor nos ta pagando p'e. Pero 4000 kamber ta bin aserka. Den e kaso aki Jaime, ora nos wak 4000 kamber ta bai. Nos ta komprendé for di e otro analistanan ta bisando praktikamente kada kamber ta bai representá un persona. I e persona ei na su turno, si e bin ku su famia, si e bin ku su yunan, na finalmente bo ta mirando kasi ocho pa dies persona pa kada kamber. I en bèrdat ta serka pa yega na 160.000 ku bo ta papiando di dje. Esei ta un krisis. Bo sa wak, Carl ta papia di e fase transitorio. Nos ta kòrda despues di Status Aparte pa yega Aruba, ora ku Status Aparte bini na vigor na 86. Hopi hende a bandoná Aruba. Pakiko? Pasobra ku e preokupashon pa futuro. E tempu ei Aruba ta tin 60.000 hende so. Anto e ekonomia, mi sa si bos ta kòrda, ekonomia esei ta wòrdu publiká, ekonomia di Aruba ta ta booming. E tabata red hot. Korekto. Bon. Awor, Karel, di red hot, kiko nos a siña? Nada. Siman pasá bo ta tin Ben Marapent ku ta trese padilanti ku si gobièrnu haya 100.000 florin entrada, e ta bai gasta 130.000. Pasobra e tin di kumpli ku e botonan e siguiente elekshon. Dus, bo sa, awor aki atrobe nos ta den un fase na unda ku e ekonomia no a develop su mes di un hopi lihé. Anto e pregunta ta, ki bo ta bai hasi kuné? Pasobra Angel Bermudez a trese hopi bon padilanti ku nos turismo, e kas di turismo ta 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 krak. Ta krak. Osea, anto nos tin awor aki, dus ofisialmente un 107, 108 mil hende ta biba. Segun kalkulonan, pero mi sa di una ta sakele, por ta tin un un 30 mil ku no ta indokumentá. Fuera bo tin ariba dje e turistanan. Nos tin kasi 90.000 outo riba e isla. Nos tin un problema, dus mi sa si boso a wak e potret di kon Juliana School ku Beatrix School a keda. No, anto bo ta bai traha otro trabou. E edifisio di DOW ku ta pará bashí hopi tempu kaba. Asina bo bo por keda papia mas. Dus mi pregunta ta, si bo ta run un negoshi, anto e pais aki ta bai bankarota di e forma ku e ta wòrdu goberná. Pasobra bo no tin hendenan ku ta pensa no solamente riba e siguiente elekshon, pero riba e siguiente generashon. Kiko bo tin di hasi awor aki? Anto tambe mi ta bolbe ripití, pasobra maya e e ekspreshonnan di bo invitadonan di biaha pasá hopi bon, unda bo a krea un fondo? Pasobra manera ku ta wòrdu pronostiká kaba, lo bai bin un siguiente pandemia. Ki tempu, di ki índole, kon pisá, nan no sa, pero ta bai bin. E ta lógiko, pasobra mas hende riba e mundu akí, mas pobresa riba e mundu akí, Kambio di vírus, temperatura tambe. Eksakto, i vírus ta bai di un pa otro. Bita kuantu awor aki nan ta purba di tene diferente animalnan, purba di purba di evitá ku nan ta wòrdu ekstinguí. Pues, Bo sa, mi, mi preokupashon, p'esei mi a bisa bo di e generashon nobo, mi preokupashon ta kon e preparashon ta. Paso di 100% di e hóbennan ku ta bai Hulanda, 80% no ta kaba nan estudio. Nan tin un debe pisá. De hecho, 14% ta kaba. Eksakto. Karel, e, e, e Aruba ta hinta invertí masha hopi plaka mes den enseñansa, kompará ku Holanda i Merka. Pero nos resultadonan ta masha abou mes. Awor, nos por keda papia riba dje, pasobra Bo ta papiando di return on, return, return di bo invershon. Di invershon. Komo pais. Kiko bo ta bai hasi e ora ku e hóbennan Ke hóbennan, anto einanan mi ta komprondé ku ta bon pa Hulanda bin tira un bista, pero bo sa komo rubiano i komo un persona ku a studia, mi ta sinti mi tambe gewoon hopi embarrassed, pasobra nos tin hopi hende inteligente ta kana rònt, Anto pakiko nan no ta haya e oportunidat pa por cosa dirigí e pais aki di un forma drechi? Pasobra manera ku nos nos si nos no a siña nos lès na loke a pasa na 1986, awor ke mesun kos ta bai pasa. Pasobra ku nos ta bai simplemente ripití e mesun frakaso ku a sosodé bia pasá, anto bo no ta tene kuenta gewoon riba bo inteligensia, manera ku Karl ta bisa, Bo no ta tene kuenta kon ku bo desaroyo ekonómiko, bo no ta bai spar plaka. Bermudez a bisa hopi terecht, si e gobièrnu mes ta duna un mal ehèmpel, e pueblo ta bai sigui e mal ehèmpel. Anto esei ta e aspektonan ku nos mester siña nos lès, anto en bèrdat kuminsá pensa pa buta e pia riba e brek, no e pia riba gasolin. Mi ta mi ta interumpí bo Jaime, nos ta bai mesora pa nos brek, asina ta ku Ora nos ta bek nos ta sigui trata e temanan interesante ku nos tin ariba e mesa awor aki. No bai leu. Bon, e tema ku nos a trata den nos promé parti di programa sumamente interesante, e ángulo for di kual Karel a trese i tambe Jaime mustrando ariba e responsabilidat ku tin ku loke ta nos kapasidat, nos forsa di konosementu den nos hóbennan. Nos tin di bisa si ku, por ehèmpel, e karera téknikonan Ku siere di refineria praktikamente a tabata tin un migrashon grandi di di teknikonan, ingenieronan buskando un mihó futuro otro kaminda. Nos a keda praktikamente ku e industria di turismo i realmente kiko ki edukashon esei ta pidi. Realmente esei ta un topiko hopi interesante i nos por keda papia henter e programa rònt di dje. Mi no ke laga afó e tema di azv. Azv ta keda un preokupashon. Kada be ku nos ta skucha nos grandinan bo ta tende ku awor aki no tin kobertura pa tal remedi, no ta aseptá esaki, no ta aseptá e otro. Pero nos ta komprondé tambe e responsabilidat grandi. Ah, asta ta bisa ku e spesialistanan tin un un number definí di konsulta ku nan por hasi pa tene e gastunan abou. 60 miyon mester spara. Pero bini bek, nos a papia tema aki varios biaha, Jaime. Unda nos ta den e proseso di di azv i e e panorama di ku ta mustrando ariba su eminente siere, eminente kambionan nos dilanti. Unda nos ta pará awor? Bo sa, mi ta haña masha straño mes ku, por ehemplo, CFT ta buta asina hopi énfasis ku mester Aruba, azv, mester redusí su gastu. Pasobra a a wòrdu hasi un komparashon entre Aruba, Kòrsou i Holanda, na unda ku Kòrsou a sali muchu mas pió ku Aruba loke ta toka reseta médiko, konsulta médiko, tur número òp. Pues, kiko nan a wak ku nos no ta vislumbrá? Awor, mi ta soponé ku nan ta siguiendo òf nan kier pa Aruba sigui e mesun régimen ku na Holanda a wòrdu implementá. Pasobra Holanda tambe tin meskos ku Aruba, un tremendo vergrijzing, envejecimento. Holanda tin hopi hende ku tin problemanan króniko. Anto esei ta trese kuné ku e gobièrnu holandes masha fásil mester bisa, nos ta bai ekspandé, nos ta bai kubri un parti di e gasto, pero e resto ta ta e mesun persona, habitante, mester bai apsorbá. Pero, pero dus, kiko ta pasa aki nana? Nos tin un situashon manera ku mi a splika Karel, Karel a invitá mi pa un programa, un enkuentro ke tin ku su amigonan resientemente. Anto loke mi ta purba di splika ta wak, Na 79 m'a bin Aruba, promé ku m'a bai spesialisá, ku m'a kaba estudio médiko. Anto e tempu ei m'a keda asombrá kon Aruba via reseta médiko bo por haña tur kos. No asta bleki lechi, sal di magnesia, tur sorti vitamina. Bo por kòrda kon ku tempu ku vitamina a bin ku nan a kita el for e pakete, Hesus a bin un eskandalo grandi. Pero e pregunta ta, kiko mester ta e kuido básiko ku ta nesesario pa e persona no bai atras. Anto esei ta un diskushon hopi difísil pasobra bo tin di bai kompará e ora e un resien nasí ku un hende ku tin nobenta shen aña. Pasobra e e kantidat di persona a oumentá. Entonces e ta difísil pa bo yega na definí kiko ta e e parti ei ku kada un mester bai invertí. Pero e problema básiko ta surgi, Rafael, ku E kantidat di malesanan króniko na Aruba ta haltísimo. Pues, mas edat nan subi, mas hopi e problema ta bira. Pero haltísimo, haltísimo den e sentido e e ratio kompará ku e poblashon nos ta hopi haltu para kompará ku otro paisnan. Sí. Nos ta hopi haltu den e kantidat di persona ku tin problemanan króniko, diabetes, obesidat, preshon haltu, haltísimo. Pa no papia di e kantidat di kanser. Anto e e e tratamentu di kanser ta masha haltu, masha karu mes. Pues, na un sierto momento bo tin di bai puntra bo mes kon hopi bo tin di bai, kiko bo por paga. Aruba no por bisa fásilmente bo sa kiko nos ta bai redusí e pakete zomaar. Pasobra ku e ora aki bo ta bai hasi ku tur e personanan di edat halto i loke nos no mester lubidá ta ku bo tin hopi alleenstaande ouders ku tin minimumloon. Pues nan no por bai afòrt e kuido ei. Pues riba dje komo gobièrnu bo ta bo ta verplicht pa bo tene e kalidat di kuido halto. Pakiko? Pasobra bo tin turismo. Dus e turista merikano ora ke bin akinana e kier si e bira malo pa e por haya un kuido médiko halto. Pues e bo tin asina hopi eksigensia anto lamentablemente pa un isla chikito y esey ta un aspecto gewoon cu ta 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 no ta worde treci padilanti, pa un isla chikito nos no por wanta tur e gastonan ey. Y berdad bo tin razon, e ta un factor di riesgo unda turismo cu ta bin di Merca en berdad ta observa esey. Karel, con abo por agrega na e topico aki? Wak, introduccion di azv y azv awe Nos tur ta wak e realidat. E realidat ta ku azv a pasa den turbulensianan grandi, persekushonnan ku no a bai publikamente, tin ku a bai publikamente ku Ministerio Públiko a envolví, pero tabata tin un periodo ku si bo usa e palabra Wild West ainda bo ta nètjes. No ta tin debido kontrol. Si e trese kuné ku kasi bo por bisa nan mester a restart azv pa e keda eksistí. Nos ta kòrda e desishonnan na 2014 deshasí di APFA, deshasí di un sierto kantidat di plaka di debe ku tin na SVB, anto subi edat di penshon, anto salba azv. Nan ta bisa ki nan kia, un doorstart nan hasi, nan a start e kumsa di nobo pa survive. Ke men esei ta algo ku ora bo analis'é bo ta bisa 2014 ta bisa, ta bisa ku den menos ku diesinku aña, pasobra ta na aña 2000 ongeveer nan a pone den start, komo resultado ku e maneho prueba ku no tabata yendo bon. Maneho a prueba. E resultado bisa esei. Anto ora bo ta bai na e responsabilidat di 2015, 14 pa wou. Awe nos ta dies aña despues. Ora nos ta dies aña despues, e gastunan di azv, e gastunan di azv versus e aportashon na azv no ta klòp entre e hendenan ku tin di aportá i e hendenan ku no por aportá. Un mínimo loner no ta aportá i no por aportá for di su salario manera un hende ku tin un tòp salaris ku tin un máksimo di 6750 mi ke sa pa aña. E dos sumanan no ta klòp ku otro versus e kantidat di hendenan ku ta sufriendo di salud. Anto einan, den mi análisis, mester bin un sòm un tiki duru. Bo tin di bai bisa esnan ku tin salario haltu bai bèk den bo seguro privá. Esnan ku tin salario, no tin entrada, no tin salario, bo tin bai buska ful un solushon pa esei pasobra ya gobièrnu ta bes ta finansi'é kaba. Gobièrnu no por karg'é. Atrobe. Aha. Ke men e por keda, gobièrnu no por keda karg'é tampoko. Pasobra ora bo bisa Hulanda ta eksihí pa redusí sesenta miyon, Hulanda ta bisando bo na un modo nèchi Drecha e kos ei, restruktur'é, tuma bo desishon. Ok, abo ta presentando e boekhouden di henter e struktura. Análisis. I ora bo ke wak kon bo ta solushon'é. Ok, nos ta papiando riba e aspekto históriko di azv, pero si nos ke trese aki dena pa nos por skucha Kiko of kon por resolvé? Bo por resolvé den den for di aspekto di finansas, pero bo por resolvé a traves di prevenshonnan. Sí. Por prevenshon, pero wak, kiko ta e kos ku mi ta bisa bo? Osea, Awor, bo a bisa awor igual, nos tin kantidat di hende overweight, ami mes ta den e team ei. Awor, Tin paisnan ku a skohe segun bo peso bo ta paga. Korekto. Segun bo peso bo ta pagando mas. Pero ni asina. Bo ta un riesgo. Wak, ni asina bo ta bai yega. Bo ta bai yega, korekto. Wak, mi ta bisando bo gewoon un un ehèmpel di un ami, un persona ku mi a siña konosé dos aña pasá. Anto e ta merikano. Anto e ta traha pa un kompania di seguro. Anto nos ta papia, anto el a puntra mi over di azv, bo sa, kon e seguro ta na Aruba. El a bisa mi ku, mi a bisa el, bo sa, nos tin un seguro, anto ta 107 mil hende, bo sa. El a hari mi. E di, Kiko? E di, Kon boso por survive? Pasobra e mes ta trahando pa un kompania di seguro chikito, pa Merka chikito. Ku un par di miyon. Eksakto. Bo sa, anto e ta bisa mi, kon boso por survive? Wak, dus e ta bai rekerí tòg mi ta kere ku bo mester tene kuenta ku e parti ei. Pa di dos, prevenshon, Rafael, ta difísil. Pasobra bo tin di bai manera i mi ta di akuerdo ku bo, ami ta partidario pa nos kuminsá buta responsabilidat bèk riba kada asegurado. En ta asina ku the sky is the limit. Pero estadístika ta mustra ku esunnan ku tin mas malesa króniko ta personanan di ménos entrada i ménos estudio i hendenan di edat haltu. Esei ta e tresnan ku ta konformá mayoria di e gasto ku tin por lo general. Ke men, si bo bisa komo polítiko, tende Rafael, awor aki bo peso ta tantu, bo tin ku paga tantu na prima. Bon, bo ta bisa el, bon, oke, mi por afòrte, mi ta hasié. Pero awor bo ta bisa un trahadó ku tin poko entrada, un famia grandi, e ta bai bisa bo, tende, sorry, pero mi ta bai bota pa un otro partido ku no ta bai eksigí esei. Pues no tin e, bo a bisa, e generalidat pa bo bai bisa komo, komo, bo a bisa komo gobièrnu i polítiko, tende, pa nos por sobrepasá E e crisis cu tin awor aki den cuido medico ta bay exigi gewoon cu un par di hende mester bay sinta cabes cerca otro, los di politica, anto ban wak kico lo ta bay ta necesario pa nos no laga azv explota, pasobra si azv explota hopi hende ta bay muri. Corecto. Y mi tin cu agrega tambe di bo mesun palabranan, unda bo ta bo a splica cu realmente e ministerio cu tin cu atende Ku azv ta Ministerio di Edukashon. E mester kuminsá sali for di salud públiko i drenta den edukashon. Kara. Bueno, mi kier a sera e pida aki ku solushon ku tin den henter mundu nos ta tarda pa tum'é. Den tur parti di mundu, tur paisnan grandi di mundu ku a dal den e problema di seguro general, nan a dal den e problema pasobra tin pais ku tene trinta, kuarenta aña kaba. Nan a dal den e problema i nan a tuma e desishonnan i nos ta wei haña nos ta tum'é. Mi a bisa un rato pasá ku e hendenan ku tin e salario haltu bo ta saka nan afó, laga nan buska un seguro personal, pero tin mas. Bo tin e grupo meimei ku laga nos yama nan esnan ku tin salario ménos pero tin e propiedat di herensia di nan ouder, di nan di nan bieunan. Anto na varios paisnan hasié, Francia, Alemania tur dos hasié, Hulanda ta bezig kuné pa hasié i mi ta ferwagt un dado momento e ta kai riba mesa pasobra e bin kaba padilanti, nos ta usa e yama reverses loan. Kòrsou nan tine kaba, Kòrsou tine den uitvoering pero no den publisidat. Un programa asina aki bo bis'é hopi hende ta bisa wou e minister ku bin ku e solushon i gobièrnu ku bin ku e solushon i ta kore risiko ku nan ta vota kontra dje. Pero ta e úniko solushon. E mama ku e tata ku a yega riba sesenta aña di edat ta sufri pavia ku e sistema di seguro sosial ta kòrtando nan propiedat Ku nan no ta laga eferensia pa e yunan, pasobra e yunan no tin plaka pa kria nan tampoko òf paga nan malesa. Nan propiedat ta bira di banko, anto banko ta duna nan un manera un insurance loan òf un medicine loan, anto e kas ta sirbi komo garantia, anto e kas ta reverses loan, ku mañana ta sera su wowo, e yunan ta tuma e kas plus e debe pa paga den 30 aña òf e kas ta wòrdu bendí nan ta dèk e. Pero mi por kòrda Andin Bikker mes den durante kampaña A trese esei padilanti. Nos ta bai den nos break. E tema ta hopi interesante i ariba e solushonnan i nos ta wak ku ya ta solushonnan ku a wòrdu proponí kaba. Kòrsou ehekutando e i mi ta kere ta hopi na lugá bèrdat pa hasi. Awor e herederonan ta di akuerdo, esei nos ta trata i esei mas nos ta bèk. No bai leu. Nos sa ku e tema di azv ta unu Hopi delicado pasobra ta trata nos salud. Al fin y al cabo ta trata nos salud. Pero pa e grupo medico, pa e grupo medico hopi biaha en bista di un di e maneho di un fondo cu cada bes ta birando hopi mas limita, tin cu dicidi ariba e pashentnan. Tin cu tuma decision rond di e pashentnan. Anto ora ku e término love and care subi riba mesa ta ya te kinan nos por a yuda bo. Bo ta keda na merced di bo famia, e stimashon ku bo tin di bo sernan kerí. Pero manera Karel a bisa, a ménos ku bo tin bo propiedat i bo ke sigui eksplorá bo posibilidat di pa buska bo salud i e gasto ku esaki ta representá. Pero manera bo a bisa Karel, e tin ku bai forsá si. No, fácil e no ta bai, pero den henter mundo y tur generacionnan cu nos a biba, mi kere cu nos a wak ultimo 50 aña cu tur caminda cu bo ke logra un cos cu ta bon pa e pais, bo tin forse pa e bai. E ta bai cu aprobacion di mayoria, e ta bai cu cu aspecto di popularidad, esaki ta bon pa e pais. Pa Hulanda mes a sali den corant Kantidat di pashèntnan ku ta sufri di problema kardiovaskular durante pandemia a fayesé. Nan mag di bai outonosi. Sí. No, nan mag di bai. A fayesé pasobra no por atendé. Ah ya, e sentiri, e sentiri, korekto. No por atendé. Dus, dus riba e delikado ke ta, nos ta bai introdusí diferente lei, outonosi nos ta bai introdusí el sigur. Dor di ku mi ke keda den e parti medisina ki e parti AZW, ami ta kere ku tin parti hopi positivo. Si nos mira kuantu bon dòkter a bai i kuantu bon dòkter lo bin. Dòkter Falconi ta un di nos Di historia ta keda un di nos Arubianonan hunto ku e otronan tambe ku tin mas. Pero nos generashonnan mester kuminsá komprondé, anto e AZV mester atendé e gastunan dje pais. E dòkternan ta karga un responsabilidat tambe un kaminda pa bisa e koke mi por kuné, e koke mi por hasi. I no tene un pashènt na liña òf tene su salud bou di un sierto gasto basá riba ku ta kuminí nos buska un hende riba un nivel mas haltu pa atendé e asuntu aki. Ki nos ta hasi kual ta fout, si dòkter Falcone sa mihó ku mi nos ta hasiende, nos ta manda hende pafó, nos ta saka yena doshen hende den Colombia, doshen hende den Colombia, mitar hospital di Aruba, den Colombia. Esei ta bisando bo ku AZV, e maneho di e dòkternan, e e kuido di e salud, resultado di e salud, algo ta òf skeef. E no ta den un balans. Anto eseinan ta manehonan. Anto einan bo mester tin un maneho di Minister Raad, ku ta na kabes di henter e pais den uitvoering, maneho di Staten pa apoy'é, anto e minister no mester tembla ku e desishonnan aki no ta bon pa tuma nan, nan ta bon pa futuro, pasobra dor di ku nos a keda ta free will i laga kos flota, nos a yega te na e situashon aki. Awor, awor e Jaime a bisa algo hopi bon, nos ta den e grupo di personanan ku nos ta sinti ku nos por papia i i nos no ta komprometé nos mes. Esei ta un problema grandi na Aruba. Hopi biaha nos ta invitá hende pa bin, no, bo sa mi no por, mi Na ta perhudiká mi mes. Mi no, mi no, mi no por ekspresá mi mes. Pasobra ta bai tuma represalia kontra mi. Si nos kohe aspekto gewoon médiko, nogmaals, nan a presupuestá pa e kuminsamentu ku e hospital ku ta wòrdu traha no den den pasado dus tempu di defunto Frans Haag ku tabata direkteur ta tantu hopi persona e mester por wak. Mi por bisa bo kon ku e kantidat di persona ta ta hopi bia muchu mas hopi. Pero pakiko? Pasobra e kuido eksterno na kas a kambia. Hopi antes bo ta tin semper gewoon un hende ta keda kas, sea e mama of e tata of whoever, pero awor aki no mas. I prome na ya bo ta tin famianan grandi ku seis, shete, ocho, nuebe, dies i mas yu. Dus semper ta tin un hende ku por a take care di por ehemplo un persona di edat mas halto. Esei a kaba, pasobra si e persona ki bai kas no tin hende pa wak p'e. Pues su su kuido lo empeorá, e ta end up atrobe den hospital. Pues e ta bira un sírkulo visioso. Dus e e e kambio ku mester sosodé, e kambio ku mester sosodé ta no ta bai akapará, anto bo a trese punto padilanti i mi ta kontento ku bo a hasi el, pasobra kuatro aña pasá 44 personanan bon eduká na Hulanda manda e karta pa e minister president unda ku nan a Urgi e minister pa si bo ke traha algo den prevencion, e bo no mester butele riba e budget di salubridad, pero e budget di enseñansa. Bon? Pasobra esey ta unda e problema ta cuminsa, bo, bo por en todo caso wak kico ta pasando. Mi ta completamente di acuerdo cune. Karel ta papia over di e kico bo por haci pa reduci gasto, hopi biaha ta worde enfoca riba e medico. Bon? E obviamente cu mayoria di e medico tin un bon entrada. Pero e fee for service cu tabata tin antes, esey ta cabando. Entonces e ora bo tin di bay bin cu otro sistemanan con bo ke bay bay paga e gasto medico. Pero. E ta difísil pasobra e kantidat di hende ku ta bin ta masha masha hopi mes. Hopi hende ta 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 keha pasobra ku difísil por bai un konsulta di un oftalmólogo, oogarts. Pero awor aki tin mas hende trahando den den oogheelkunde ku ántes. Pero pakiko nan no por deal kuné? Pasobra ku tin hopi hende ku tin problemanan di di bista, entre otro a kousa di di diabetes. Pues e kantidat ta bai keda oumentá. Awor mas hende bo bai bo bai mas spesialista bo bai trese, e gastu ta bai oumentá, pero tòg bo ta bai keda ku un wachtlijst. Pasobra e persona e mester haña un tratamiento. Pero e tratamiento ta kuminsá, anto mi ta bin bèk na loke Karel a bisa i abo a bisa, Rafael, e responsabilidat di e asegurado. Unda bo responsabilidat ta keda? Pasobra si bo no bai karga e responsabilidat ei, anto tradusiele na bo famia, dus tata, mama, yu, anto e ora na e momento ei nos no ta por yega ningun kaminda. P'esei mi ta bolbe kai riba e generashon hóben. Pasobra nos, na nos edat, ya nos a siña dil un tiki ku e problema, nos por nos por dil kuné, pero e generashon hóben no tin den nan mente hinká ku nan mester bai spar un tiki òf tene kuenta ku nan salud. Pasobra nan ta booming, nan ta nan ta bai tur kaminda, yen di yen di posibilidatnan pa pa bo bai sali. Dus nan no tin, lamentablemente mi ta exagera awor aki, unda e responsabilidad a keda pa bo cuida pa bo mes un salud y tambe ta por duna un aporte na yuda otro hende den bo mesun famia cu nan salud. Nos tin un par di minuut so di programa, mi no kier laga e proximo tema afo, cu ta e tema di Bubali Plas. Awor, na comienzo di e programa Karel a mustra cu con Hulanda a tuma un rol hopi mas responsabel pa loke ta e gasto di e isla y nos ta mirando cu awor aki gobierno tin cu cuida e surplus cu nan nan tin cu presenta, nan tin cu cuida e forma con ta manehando si si kier kier haya mas cooperacion den futuro. Pero awor ki nos ta kampeer cu un situacion di Bubali Plas cu ta bay costa mas o menos shen miyon florin y nos sa di unda ta bay pag'e, ken ta bay pag'e. Anto a bin riba mesa dos cos, sea via bo ID card manera nan tabata cobrando Por ehèmpel pa covid e diesinku dòler. Einanan vários ministerio a reuní, e price tag a subi te na 35 dòler. Ku finalmente gobièrnu mi ta kere no kier tuma e desishon ei, pasobra finalmente e ta bai e perhudiká politikamente. Awor di otro banda sea bo ta bai subi bo room tax, I kon bo ta bai e aumento riba room tax ta bai ta hopi mas significativo ke 35 dòler ei mes. Kon abo ta kere Karel? Wak. Tin ku bai tackle e kos. Mi no ke trapa pia di ningun hende pasobra tin yen hende ta bisa yen kos anto mi no ke menshona nòmber tampoko di ken pero mi ta duna indikashon di kiko wòrdu bisa si. Ku kambernan a ekspandé sin un planning debidamente ki lo bai pasa ku Bual Plas. Esei ta un stelling. Mi ta bisa esei ta bèrdat. A faya den planifikashon di efekto i efekto di planifikashon. Anto despues ta bisa e kuenta di 35 dòler pa kabes di turista mester bai pa e hotelnan mester kit'el, mester bah'el, nan mester pag'el, no e turista pero e hotelnan mester pag'é for di nan profit. Awor, mi ta kohe dos kos mi ta pone nan huntu, mi ta bisa, niun di dos ta importante. Mi ta saka nan tur dos un banda afó. Mi ta bisa, ban wak e problema kon nos ta atendé den un desishon di sinkuenta aña ku un debe di bintisinku aña. Anto si mi kohe shen miyon partié den bintisinku aña ta kuater miyon pa aña. Mi ta bezuinig'é den gobierno su begroting, sea na subsidio ke ta duna o sea na plaka ku ta wòrdu gastá den kada ministerio, mi ta saka e kuater miyon ei. Ke men mi no tin nodi bai ni na hotelnan ni na turistanan. Dos desishon. Pero e desishon ta, anto esei ta e problema, ku ki ora nan ke tuma un desishon nan ta wak e konsekuensia polítiko, e konsekuensia di krítika i e konsekuensia di imágen negativo. Bo no por tin un imágen negativo si un kos ku bo ta disidí bon pa un pais. I Aruba no por keda biba ku un Bubali Plas ku awor nan ta buskando remedi temporario p'e, un Bubali Plas ku ta muchu chikitu pa 12,000 kamber, pasobra ta bin 4,000 mas, e ta bira 16,000 kamber, i 16,000 kamber so no. Skucha bon, Bubali Plas ta koe henter Oranjestad. So Oranjestad ta kore via riool bai Bubali Plas. Hende di playa esaki ta e por bisa bo. Na añanan 72 pa 75 asina e lugar a wòrdu traha. Nan pone rioolnan bai pabou, no tin awa ta bai lamá mas, e awa ta bai Bubali Plas. Ke men Oranjestad no ta kita. Oranjestad ta bai keda mand'é pabou via rioolnan ku t'ei. I aparte esei nos ta komprendé, nos ta ta kombersando ku Algun persona ku tin hopi aña kaba ta atendiendo den heavy equipment i el a bisa wak nos tur den tur signatura nos tur a saka slip for di Bubali di e planta di Bubali i nos ta bai tir'é na e plas. Esei nos a hasié kaba. Nos mes a krea e problema ei ku nos ta kamper kuné awor. Pero esaki el a bisa ku ta hopi importante. E ta bisando tende Realmente, si abo tin ku paga shen florin pa bin atendé bo septic tank na bo kas, dikon hotel no ta responsabel pa atendé ku e e awa, dus e black water ku tin ku atendé kuné? Anto el a bisa, el a duna e opinion aki ku maña hopi bon, e di, wak, si kada hotel inkorporá un planta di tratamentu chikitu, ku por lo ménos bo ta kòrta e slip na mitá, ya bo preshon riba bo pal di plas ta hopi ménos, ku al fin i al kabo bo por keda drai kuné. Mi sa kon bo ta wak, Nan bo ta bira e rato. Hotelnan tin esei kaba, no? Hotelnan, mayoria di hotel tin e recycling di awa via nan tanki. Pa nan uso. E ta pa nan uso di nan yerba, pero no pa e masa ku nan ta saka afó. Den e sentido si. Si, e ta un, e ta un kos di investig'é un rato kuantu awa ta bai Bubali Plas i kuantu awa mester stòp di bai Bubali Plas, pero den mi konsepto, drech'é ku un bista di sinkuenta aña, ku un kalidat di sinkuenta aña, i no bai kana buska ken mester pag'é. Ya. Caro i Rafael, bo sa kiko ta pa mi un tiki trese hilaridat ta ku un hotel ta lanta kaso kontra gobièrnu pasobra e tin problema ku e holó di Bubali Plas. E gana e kaso tambe. I e ta gana diferente biaha tambe anto gobièrnu mester bai paga e ora e gastonan ku ta inkluí. Ke men, anto manera Karel a bisa awor ei, unda e planifikashon a keda? Pasobra bo sa kaba ku sierto, si bo bai traha un bario, no di biaha e DOW ta bisa bo ku bo mester un kaminda, e kaminda mester ta sea asfalt òf e mester ta bricks, pero tur kos mester ta planifiká. Awor, bo ta bai bisa mi gewoon ku tur e tempu ku bo a planifiká, ku bo a akseptá, ku bo a tolerá pa bin mas kamber na Aruba, bo no a tene kuenta kiko ta bai nifiká, uno, no solamente pa e RWZT, pero pa bo kareteranan. Pasobra awor aki bo tin kasi nobenta mil outo, pero mi no sa si bo ta kore den dia, pero ami, hopi biaha mi tin di, mi ta shofèr ku nietonan, pero kuantu di e e e gruponan di turista ku ta subi kaminda. Anto ku nan ta para tráfiko na rotonda pa nan por pasa pa bai. Bo tin ariba dje, bo tin El Mar, bo tin web. Web a kabi sera un un invershon grandi pa kumpra aparato nobo. Pues e ta bai nifiká muchu mas hopi. Nos ta alabá ku tin tres barko di turista na Aruba òf dos. Kiko esei ta nifiká pa nos, pa nos medio ambiente i pa nos? Dus m'a buta riba Facebook poko dia pasá ku un ser humano no ta biba di pan so. Anto mi ta kere gewoon ku nos ta muchu enfokando riba e pan ei, anto nos ta lubidá gewoon ku si n'e momento manera ku e turista, bo amigo di Giannis a bisa bo, Si bo kier bai gewoon pa bo restaurant drai bon, wak pa e lokal tambe wòrdu bon tratá. Pues kiko no no nos ta enfokando riba e turismo òf nos ta enfokando riba e lokal? Pasobra bo intenshon ta pa e plaka ku bo ta generá bin nos por komo pueblo por benefisiá di dje. Esei mi no ta wak. Tòg e aspekto E solucion grandemente ta core den loke Karel a expone, pero e ta e ta haci doló. Cu bo tin cu bo tin cu bezuinig como gobierno, mi ta kere nan a nan ta haciendo e den nan maximo esfuerzo, pero bo tin tambe di status aparte pa bo un un sobregasto inmenso cu bo no sa con bo ta bay tene. Karel. Wak, masha corto mi ta bisa e ultimo statement aki, un par di cifra. Web a pidi den e 35 aña aki 2000 miyon di inversion. Pasobra e isla habri, mas kamber, mas hotel, web mester produci mas awa. Pa drecha tráfiko i komunikashon di riba karetera pa nos por funshoná mas mihó i bai di un banda pa otro, nos a drecha nos transporte públiko ku bùsnan nobo, nos a amplia e Avenida Botivòs ku Green Corredor, nos a hasi un invershon atrobe di 1500 miyon. Laga nos laga einan. Den e dos invershonnan ei, sin konta e MFAnan ku nos ta traha rònt i sin konta e hotèlnan ku nos a bula di 3000 kamber pa 12000 kamber, Ora ku nos hasi e tres move ei, kon por ta posibel? Bon por tene kuenta ku bo tin gasta shen miyon pa e Bubali Plaza. Bo a gasta, konta nan un rato, kasi seis biyon bo a hinka bo mes den dje, anto shen miyon pa Bubali Plaza wòrdu fayá. Bo sa tòg mi ke akòrdá bo, Karel, nos no foi tempu, pero tòg mi ke akòrdá bo Ku nos a biba un tempu aki na Aruba ku nos kier tabata e isla ku menos carbon print ariba e mundu aki. Pa mañan kisas nos drenta e world record di Guinness. Anto web a tuma esei hopi na serio. Ainda web ta kampeer ku proyektonan di flywheel ku ta kostando riba 50 miyon florin. Anto ku ainda nan no ta doek op. Mi ta kere nos ta pafó di tempu. E tòg un par di sekònde. Mi kier a trese esaki padilanti komo último, djis pa bo tene na kuenta, tin un tin un diferensia di opinion entre si mester bai eksplorá gas òf nò. Pero nos a tene, Aruba a firma e Sustainable Goalsnan di e World Economic Forum. Anto e e punto shete ta indiká ku bo mester bai desaroyá clean energy. Lag'é te nan. Sí. Karel toch? No, mi ta, mi ta kier a bisa eh, danki pa e oportunidat. Uh, mi ta spera ku nan por uh, tuma nos uh, deklarashonnan sin ningun intenshon di hinga dede den wowo di ningun hende. Pero realidat ta ku nos pais mester kambia di direkshon. Correct. Psikologikamente, filosofikamente, ideologikamente, mentalmente, nos mester kuminsá pensa otro. Anto esei lo kambia nos pais. Sigur den un próksimo por ta dos ta tiki, sinku ta basta rasonabel, pero den dies aña mi sa si nos lo wak, pero e pais lo bira i lo keda e isla di mas dushi den henter mundu. Danki Karel, danki Jaime pa tabata ku nos, asepta e invitashon. Tur esnan na kas, spero di por a informa bo, eduka nos un tiki ku nos guestnan i nos ta spera pues di por sigui brinda programanan similar pa bo den futuro. Danki pa mira, danki pa skucha. Te otro biaha, ku Dios kier.